Bijoy Jyoti thangnai 9 tarik April o Odisha ni Brahmapur station o train ni kwlai thwimani. Belai kheno chwng chini Tipra Motha tini belai kheno kha khamjak. Tamni hwnkha khai bini nukhungno palainani bagwi income ni kunu source kwrwi wngwi bo tini phataro thangwi samung khlaiwi bini family no boron puson khaina hinwi thangjamani. Phiyaba thangnai 9 tarigo Brahmapur rail station Odisha ni aro bo kwlai thwijak. Boni bagwi chwng tini jotono kha khamjak. Chini ha tei dophani samung tangthani bubagrano logi rwui bo tini chwngbai baksa belai kheno samung protidin meeting meeting o thangjago. Phiyaba bo tini chwng kwmakha. Boni bagwi chwng tongmaliya. Chini omo hai khe khoroksa khoroksa khe chini mothani chobani logi song kwmai thangmani bagwi chwng sara Teliamura political district belai kheno kha khamjak. Tini bini nukhungo bini khakchangma panda tini wngo, chwng tini oro phaijak. Je mantwi chwngbo kwbang se rimaya phano, je mantwi borokno chubachu khaina hinwi chwng oro phaijak. Boni bagwi chwng borok bai baksano bini bihik Durga Anjali Rupini, bini bwsajwk Jorna, bini bwsla Biki tei Kobir, borok bwsa kwtham, bihik tei bupha Mongol Chandra Rupini buma borokno khibi kwlang thangkha tini. Chwng Ishwarni thani prarthana khaio, bini atma sodgoti kamona khaio, bini atmano santi rithung Ishwar. Bini nukhungo chwng Tipra Mothani wngwi chini ADC haphangno chwng bini nukhungno chubanani bagwi chwng chaitoknai je chubai mansak. Bini bwsajwk okra 12 o pori tongo. Phiyaba bini bupha tini thwi thangmani bagwi, rail ni kwlai thwi thangma bagwi bo belai kheno bwkha dujak. Bini lekha porimani jate chaya twikhai chwng ADC haphangni thani chini warriors, chini takhuk Durjoy Debbarmani bwsajwkno tei bini Rupini, bini bwsajwk tei bini bwsa bwtwino chwng je mansak chubanani bagwi chwngbo chaitoknai, chini ADC haphangno sanai. Chini bubagrani warrior tini bo ha tei dophani bagwi samung khai tangmani. Bono chwng bini je tangbai samungno chwng tanglainai, Ishwar bini atmano santi rithung. Chwng tini Teliamura political district hoite chwng kwbang chubai maya phano je mansak chwng tini chini chubamung bini bihikni thani yapharnai bukhuk Durga Anjali Rupini no. Hingkhai omo hai kheno chwng chaya khaiwi bini nukhungo chubanani bagwi chwng je mantwi chaitoknai tonglainai. Hambai.